Ngobe solo kuhle. Sibonile sibonga isikhathi esihle, Nkosi. Sibonga isikhathi esihle, Nkulunkulu wethembeke njalo. Siyabonga, Nkulunkulu, siyabonga kuwe. Wena Nkulunkulu Baba, Jesu Nkulunkulu ongcwele, uyena ube khona phakathi kwethu. Siyabonga khona lapho lapho ushayele, Nkulunkulu. Siyakubonga Nkosi wami, Ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga Nkulunkulu omuhle. Siyabonga Nkulunkulu othembeke njalo. Siyabonga Nkulunkulu okholeke njalo. Mane njalo Nkosi. Mane njalo Nkulunkulu. Mane njalo Mhlengi egameni likaKristu. Haleluya. Siyabonga bazalwane, siyabonga uNkulunkulu ukuthi sisosikhonile baze baba la. Siyajabula lokuthi sibe khona sinawukhonda. Sibe khona sinawukhonda. Haleluya. Haleluya. Ngicela sencwadzini ya Second Timothy. Second Timothy. Oh, angifela eCalvary. Oh, angifela, angifela eCalvary. Oh, angifela, Oh, angifela angifela, eCalvary. Angifela, Oh, angifela angifela, eCalvary. Angifela, Oh, angifela angifela, eCalvary. Angifela, Oh, angifela angifela. eCalvary. Wangifela mina, Oh, angifela wangifela, wangifela, Oh, angifela angifela mina, eCalvary. Wangifela, Oh, angifela wangifela, eCalvary. Wangifela, Oh, angifela wangifela, eCalvary. Wangifela, Oh, angifela wangifela, eCalvary. Wangifela, Oh, angifela wangifela. eCalvary. Akasoze, Soze angitele, angifela wangifela. eCalvary. Akasoze, Soze angitele, wangifela, angifela wangifela. eCalvary. Akasoze, Soze akasoze, wangifela, angifela wangifela. eCalvary. Owangifela, Oh, angifela owangifela, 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 eCalvary. Owangifela, Oh, angifela owangifela, owangifela, angifela owangifela, eCalvary. Owangifela, Oh, angifela owangifela, owangifela, angifela owangifela. eCalvary. Second Timothy chapter 1, chapter 3, verse 1, 2, 3, 4. But understand this, Understand this. that in the last days, NIV ithi, "Mark this." NIV ithi, "Mark this." Okay, qhubeka make. In the last days will come, set in perilous times of great stress and trouble, hard to deal with and hard to bear. For people will be lovers of self and utterly self-centered, Jesus. lovers of money and aroused by an inordinate greedy desire for wealth, proud and arrogant, and contemptuous boasters. They will be abusive, blasphemous, scoffing, disobedient to parents, ungrateful, unholy, and profane. They will be without natural human affection, callous and inhuman, relentless, admitting of no truth or appeasement. They will be slanderers, false accusers, troublemakers, intemperate and loose in morals and conduct, uncontrolled and fierce, haters of good. They will be treacherous, betrayers, rash, and inflated with self-conceit. They will be lovers of sensual pleasures and vain amusements more than and rather than lovers of God. Yes, qhubeka. For although they hold a form of piety, true religion, they deny and reject and are strangers to the power of it. Their conduct belies the genuineness of their profession. Avoid all such people, turn away from them. For among them are those who worm their way into homes and captivity, silly and weak natured, and spiritually dwarfed women, loaded down with the burden of their sins, and easily swayed and led away by various evil desires and seductive impulses. Haleluya, cela sime lapho bazalwane. Lolo bhala amagama Paula ubhalela Timotheo, indvodzana yakhe layikhulisile ekholweni. Bhala Paula ebudaleni bakhe futhi ubhala sambulo noma ke lokuvetwa uNkulunkulu lokutokwenteka esikhatsini lesilandzelako. Uthi, "Ndvodzana yami." Umfundza chapter 2 uyambona uyamyala ngalokuningi athi abekela ngenhla, athi linda uNkulunkulu, linda uNkulunkulu, ethi hlobo hlobo lahlukahlukene, athi wena strive to be a vessel of honor kule titsha letikhona. Kuyevakala bazalwane, uma sefika lana Paula ukhuluma ngetikhatsi letimatima, ukhuluma ngetikhatsi langakefiki into kodwa mongcwele lamtshela ngato, tikhatsi esiphila kito thina namuhla. Uthi esikhathini tekugcina kuyoba khona tikhatsi letimatima, tikhatsi letilukhuni. Kubani nakwente njani? Tikhatsi letilukhuni emakholweni. Abhale longakholwa la, akabhali ngemahedeni ngoba sikhathi kuloma ngemahedeni ngoba wesiphele emahedeni. No, Paula uphile isikhathi semahedeni, kodwa la ebhala khona ukhuluma ngesikhathi sabalukhuni evangelini kumaKristu. Ngevakala bazalwane, kumaKristu leni sibe likhulu. Kwekuqala labantu labasuka lesithi emaKristu lesithi baphethe livangeli mbamba, uthi Paula lesikhathi abalikhulu ngoba batawujika. They will be no longer preaching the gospel, they will be no longer living the gospel, but bayoli bukeka ngathi bakholwa lakilo, but bona mbamba mbamba bakulokunye. Haleluya. Uthi ke kuyoba sikhathi letilukhuni, tikhathi matima letinzima kuphila kito. Ubhala Timotheo, bhalela umntwanakhe, akabhaleli Timotheo per se bazalwane, but ubhalela. Thine ngoba ngithi letosiphila letikhathi ufuna sibe nelwati ngoba uma side lwati kwingoti kwade lwati sitawulimala, sitawulimala. Kuyevakala bazalwane, sitawulimala kanti lwati litawusenta sime. Asekhuluma kancane lesikhathi esiphila kiso bazalwane, sikade sithi namuhla nalo mcabanga ukuthi bekakholwa itolo sigijima naye lo mcabanga sikhuluma lwimi lunye naye itolo lesinziso, kodwa namuhla kasakhuluma njengawe, shintshile namuhla. Itolo bekathi Jesu uyasindzisa, phakathi kwami ngiyamuva uyanyakata, but namuhla uthi lento esindziswa ayisekho, kude kusindziswa ngaJesu. Haleluya. Sikhona yenjala kanjani njani sinika logoba khuluma lomunye ngithi hey abashona phi umfana wami phikelela mfana benesipho lesihle enkosini uNkulunkulu amphe sona. Uma kukhona logulako uphikele ukuthela, God is doing something namkhathi. Uma kukhona logulako mkhathi wethu uthi uNkulunkulu uyakuphilisa nyaka angakubekanga ngathi uphike baba mangele namuhla bangitshela lo wami athi hayi phela lo ukuthi le ndzaba yesindziso yithi yalabamhlophe bebabamba tingqondo tethu ukuthi singalimatani singahluphani. Is the gospel lekhona kulamalanga kevakala bazalwane lebecala ukuthi uhamba naye itolo usinzisiwe sibheke ezulwini naye sikhuluma lulimi lunye naye, but ngenxa yesikhathi etimatima bese bayajika babuyele emuva, akusesiko labekakusho itolo. Haleluya. Labanye bakhuluma ngemlomo, khuluma bazalwane, khuluma labanye bakhuluma ngemlomo kodwa masekumele aphile lempilo ithi angiphilile lokukhuluma ngemlomo. Lesimo sami sithi ngiyaya esontweni, lesimo sami sithi ngiyaliphatha iBhayibheli, lesimo sami sithi ngiyafakaza, but uma sengibuka le mpilo kodwa into empilo akusiko le kusho ngemlimi lwami nangomlomo wami. It's something different. Ngevakala bazalwane, silukhulu esikhathi senta ke nebantu abangakholwa bangabona ukuthi kanti kuphi isinziso la, kanti kuphi kholwa la. Ngiyangiva bazalwane, kodwa futhi kanti kuphi kholwa la? uPaula sekuphila esikhathini etimatima, esikhathini sokugcina. Asesondele amavesi nanke bazalwane, isikhathi sesimatima lesiphila kiso. First John chapter 4 Funde 1 to 3. Sikhathi sekuhlubuka. Kanti iBhayibheli kuphuma ngakho abazalwane lithi encwadini yesibili abaseThesalonika lithi akabuyi Jesu. Labaningi bayohlubuka. There will be a great apostasy. Akabuyi Jesu. Siphila lesikhathi matima. Kubuhlungu babefaka ukuthi ushunyelwe umuntu. Shumayele umuntu, mina ngikubonile kushumayela umuntu, akushumayele, akhulise, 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 kodwa namuhla the very person akhulisile athi ngempilo la inkamba la ikwenda akusiko la nginika kona. Shintshile lo muntu, akasakhulumi nolimi lwakhe. Hey. Uma eMelika lamuhla about half yebantu labashumayela ivangeli in early 80s 90s namuhla basasho lokho, abasakhulumi lo bathi Jesu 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 akazange atawule Maria, akusiyo umuntu waphila enyameni wafa. Le ndzaba yokuthi wafela uNtethu ayisasebenzi. Ngangive bazalwane bese balibathisa le verse bathi isindziso ingemusa kanomusa ude kaJesu. Angikhulume bazalwane, khulume bazalwane, khulume bazalwane. Bathi bona isindziso kungena ezulwini sewungena ngemusa hayi ngaJesu. Amemetele ntabamhloshana namhle Free Evangelical Assemblies. Yinye insindziso, munye umuntu esingena naye. Jesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nekuphila, akekho lotakubabe ngaphandle kwami. Indaba yemusa ngaphandle kwaJesu ayikho. Imusa uvela ngoba khona Jesu. Ngiyangiva mazalwane. Vele ngoba khona Jesu. Ngaphandle kwesikude umusa. Lexwethe namuhla singena ngemusa asingene ekhethela kwetono. Cha bazalwane ngitshela ntomboshana kusile livangeli lelo. Noma kushumayela kutshela ukuthi hayi sesijele kushumayela kushinto. No. Bible lithi indlela engena ezulwini ukuthi umuntu amukele Jesu asindziswe mbamba. Ahlewe mbamba. Shiye tono ngoba namuhla fawuda sashiya tono namuhla. Ayi, Nkosi yami. Ngeke nikhulume manje. Sashiya tono namuhla. Yakutshela mina akusashiya tono. Namuhla kuba ngathi ivangeli lethu liyidemanda alikhoni kumluma umuntu esonweni. Ungakafundi wena nangizani ungafunda khona manje kamini. Hamba uye encwadini ya Titus chapter 2 verse 11. Akafunda ufunda kufunda khona. Indzaba yekushiya tona bazane iyaphatheka yente livangeli leli ngaphandle kwekushiya kwetono kude livangeli. Kude bazalwane. Asami kuhlala ekhaya sidakithe bantwana. Sikhiseni bantwana. Siyekele. Siyekele. Kude livangeli ngaphandle kokhetha kufunda amagama. For the grace of God. Umusa waNkulunkulu. His unmerited favor. Umusa waNkulunkulu omangalisako. And blessing. Netibusiso. Has come forward. Has come forward. Appeared. And appeared. For the deliverance from sin. Kukhululwa esonweni. And the Ngiyangiva bazalwane. Uyangiva. Ngiyangiva bazalwane. Indzaba yemusa isho kukhululwa esone into mayikhululiwe kusho ukuthi abeboshiwe. Thandelwe. Yase ufika lentsambo la ekhuwe khona yajutshwa yasiyakhululwa yakhululeka kulento oyibophile. Akhulume. Sono siyabambana. Sono siyabophana. Sono siyagilatana. Sono siyamenta umuntu abopheke. So njalo Paul babhala Isaiah uthi tintsambo tekufa tatingithandzele ngazonke ngoba sono sakhandelana. But mafika ivangeli laJesu lemusa lisono siyathethelelwa. Qhubeka baba Dlamini, qhubeka baba Dlamini. Qhubeka. Ekele, qhubeka baba Dlamini. And the eternal salvation for all mankind. For the eternal salvation for all mankind. Yes. Qhubeka. Khona ngifuna ngindazi. It has trained us to reject. Nako ke nako ngikufunako. Lo musa lebasingena ngaye ezulwini asingeni ngaJesu. Ngoba Jesu is the grace. Without Christ there is no grace. Ngoba ngaphandle kwaJesu kude khethela kwedona. Hawu uyelele nabakithi. Kude khethela kwedona bazalwane. Kude khethela kwedona kwaJesu. Hebrews chapter 9 lithi ngaphandle kokuchitheka kwengadi akukho kuhlenga kwedolo ngevakala bazalwane. Ngamagama indzaba yemusa ivele ngaJesu. uNkulunkulu ubonakalisa umusa wakhe ngaJesu. Haleluya. Babe lithi ngalesikhathi sitsolo Philippians chapter 6. Ngathi yabasaloko ngalesikhathi isitori Jesu wehla wafa. Yavakala bazalwane. But lesikhathi esiphila kuyo kuthiwa umuntu akusakhonakali kuhlukana nesono. Akusakhonakali kuhlukana nesono. Ungasindziswa nje enhloko abe nesono sakho. Ungasinye ngephinde sono. Empeleni bathi ngalesikhathi usindziswa ligama lakho liyabhala encwadini yokuphila. uNkulunkulu akaphinda arabhe. You are always saved. Elani asivangela laKristu lelo. Leli vangeli fasifunda lithi liyasifundisa to reject. Ngiyangiva bazalwane. Liyasifundisa to reject kusala so ngoba uma kasindisiwe bazalwane akusho sono siyafa. Asifi sono. Siyasiphila nje. Futhi ke le masisi ungathi ukuthi mina kakhulu ithi was ndithi fula kuwe fula kuwe uma bonatha nje baze bakuthengele mahala banike mahala tshwala babesacolo banike mahala hey buya mi mahala kodwa iwhisky yonke edulile 200 mi mahala ngoba uma sasindisiwe sono siyagijima sitakuwe but Bible ithi sono siyasiyala Bible leswa lithi siyatilumula kiso. That's the gospel. Siyatilumula esonweni. Asabi lesono. Asabi lesono bazalwane. Ngeke. Akusivangeli. Kodwa likhaliphila kiso bazalwane. Hawu. Ngisho bafundisi ngeke nikhulume ni. Ngisho bafundisi bayashumayela njengoba ngishumayela. Uma besuka la washo etanzania. Bosho etshwaleni. That is not the gospel bazalwane. Akusivangeli. Kulesikhathi sekudesi phila kiso lithi into abakhulu ngoba uma sembona ufiswa amadzakiwe anathile ajola. What shall I do? I will do likewise. Ngitakwenta njengaye angithi. Ngitakwenta njengaye. Asamangidlamini Romans First John chapter 4. Sikhathi sokugcina. Ngoba nokuhlubuka lokukhulu. Beloved, Beloved, do not put faith in every spirit. Do not put faith in every spirit. Ngamagama siyele sikholwako bazalwane. Asulalela tonke tifundziso. Niyangiva bazalwane? Asubamba tonke tifundziso. Impela sakhulumela namhla lakini. Awusufuma kushumayela umuntu longamathisweni. Noma ufaka abangani letihlobo. Nangiva bazalwane? Awusuvuma ngoba uthi uyafundisi hawu uyabasitabane lalela ungakangeni just put a test kungikho yini ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngiyambonga mina uNkulunkulu bazalwane I choose ngilalela bani ngilandzela bani Job TV I choose babefa ukuthi badumile uma bakhuluma ngebangeke balandzele bawo very about millions but umuntu faka deep think akakholwa lo muntu lona akakholwa lo lala kukhuluma ukukhuluma ngoba depepe toba nesimo sekukholwa ashumayele abe nesi but yena mbamba lo moya lakuye akusiwo lakhuluma ngawo. Ngevakala bazalwane. Ukhuluma lokunye lokungesiko. Lithi ke sine bazalwane siyawuhlola moya. Qhubeka manje. But prove. Prove. Test the spirit. Test the spirit. To discover whether they proceed from God. Kuze ngithole ukuthi uvela uNkulunkulu ngoba kulamalanga mabi. Mabi lamalanga siphila kiwo. Mabi. Mabi. Sihlola. Ngikho yini? Uvela uNkulunkulu ubona ngani? Siqhubeka ngendaba badlamini. Ubona ngani? For many false prophets has gone forth into the world. Yes. By this you may know. By this you may know. Perceive and recognize. And perceive and recognize. The Spirit of God. The Spirit of God. Every spirit which acknowledges. Every spirit that acknowledges Jesus. Alani bazalwane. Alisho every mouth. Alisho every person. It's every spirit. Angathi bana ngiva nje, ngifane ngibambele, ngifane ngivikele. Akusiye umuntu akhuluma namlonyeni kuphela longathatha. But akhulumile vani ukuthi uthini lo moya lengemuva. Ukhuluma kumuphi umoya ngoba wonke lokukhulumako ukhuluma under a certain spirit. Ngiyangiva bazalwane. Lalela hlola lekathi kuwe ukuthi ukhuluma kumuphi moya lithi wonke umoya lokuphika kube amahlabeni. And confesses the fact that lokuvuma ukuthi Jesus Christ the Messiah Jesus Christ the Messiah actually has become man. Actually has become man in connection, yes. And has come in the flesh. And has come in the flesh. Is of God. And is of God. Lo moya lo. Yevakala bazalwane. Ngithe kimi mangicala ngathi namuhla kuthiwa Jesu akadalwanga Maria, akazange aphile enyameni. Nangiva bazalwane. Eh batakazange. Ngathi namuhla wonke umoya uphika lokho namuhla. Ungaphi nawo? Ungahambi nawo, angabisani nawo. Noma ngamngani ophatha iBhayibheli ungahambi naye. Leti tibi, Has God for its source. Yeah, unaNkulunkulu omoya lowo. And every spirit. And every spirit. Which does not acknowledge and confess. Which does not acknowledge and confess. That Jesus Christ has come in the that flesh. Jesus Christ has come in the flesh. But will annul, destroy, sever, disunite him. Yes. Is not of God. Akusiyo kaNkulunkulu. Does not proceed from him. Awufeli futhi kuye. This non-confession. Yes. Is the spirit of the Antichrist. Lowo ngumoya ephikristu ebazalwane, ebazalwane, ebazalwane. Baningi bophikristu labakhona enkonzweni namuhla. Angikhulume ngendlela. Baningi umphikristu ngumuntu lo against the life of Christ. Bakhona bayahlabela epulpit, bakhona bayashumayela, bakhona bayanikela, but lempilo yabo it's an antichrist. Niyangiva bazalwane? Lithi lo moya loyo lo amvumi Jesu awuveli kuNkulunkulu, kodwa uvela kubani kodwa? Uvela kumphiki uKristu, uvela kumphiki uKristu. Okay, Philippians chapter 3 verse 18, verse 18, verse 18, verse 18. Siqhubekeni bazalwane, siqhubeke. Isikhathi siphila kuso sikhathi simadima bazalwane. Siphangiseni. For there are many For there are many of whom I have often told, of whom I have been often told and often told you, and now tell you, and now tell you even with tears, with tears, who walk, live as enemy of the cross, they walk and live as enemy of the cross. Ngamagama, they live and walk as the enemy of Jesus Christ. Ngamagama futhi abaphili lempilo lefunwa nguJesu noma sangenile esontweni noma sahlabelele noma sanikele noma sashumayele, but lempilo yakhe ayiphili njengaJesu. Pawula uthi lingisani mina njengoba nami ngilingisa Christ. Kuyevakala bazalwane? Ngamagama sesindisiwe, lempilo yethu ayikhombe sindisiwe. Titselo tekukholwa kambo ayisho sindisiwe. Kulamalanga iqhubevane nje kumnyama thu kunalaphondo akutshela kunalaphondo bahamba bayisitha sesiphambano. Elamba bazalwane, uyangini basenkonzweni labantu, bayakholwa labantu, basidla lesidlo senkosi babefaka futhi bayakhuluma nangetilini, but bahamba bayisitha sesiphambano. All right, okay, awufunda legcina Second Peter chapter 2 verse 1. Second chapter 2, Peter chapter 2 verse 1. But also in those days there arose false prophets among the people, just as there will be false teachers among yourselves, who will subtly and steadily introduce heretical doctrines, destructive heresies, even denying and disowning the master. Nkosi yami, lithi bayawakha imfundiso kuze kuhambe lakhona bamphika Jesu lomhlengi nemsindisi wethu, kuthi uyasindzisa, kuthi wafa nekuthi wavuka, baphike lo. Oh, asambe hambe make. First Corinthians chapter 15 elifakele khunya Paul lapho ngifunawo singakaqhubeka kancane. Verse 1. And now, And now let me remind you, let me remind you, since it seems to have escaped you, Oh, Nkosi yami, since it seems he has escaped, sake selikhohliwe, phunyukile kini. Yes. Brethren, Brethren, of the gospel, of the gospel, the glad tidings of the salvation, tiding of salvation, which I proclaim, which I proclaimed to you, which you welcomed and which you accept and welcome, and accepted, and upon which your faith rests, and your faith raised on the gospel. And by which you are saved, Ngalo siyasindziswa. If you hold fast If you hold fast and keep Oh, kusho saliyekela siyawa, saliyekela silahlekile. Kuyevakala bazalwane? But we are saved if we hold fast. Bazalwane, sisindziswe silibambe evangeli. Buyangeni kulibamba livangeli akushiwo ukuthi ngiyakholwa, ngiyakholwa, but kuliphila. Ngiyavakala bazalwane? Kuphila phinde bakubone abantu ngaphandle ukuthi le ntombi iyaphila livangeli, le sisi, lo baba yaphila livangeli. Lo akuhlanganisi, ungahlanganisi ngoba lahlanganisa aliveli. So lithi leli vangeli sisindziswa ngalo. Kuya amandla mina. Qhubeka. Babenyanya uNkulunkulu. And the end of it, soko. Tshele bale namhla soko. Uyesogweni. Noma ngathi ngiphethe umtimba wesifazane kanye indoda, lalela sihoge emva kwalokho. Noma ngakupromotha kangaka ku-TV lamalanga bagijimisa ngathi ku-right. Lalelani lokho labenza lokho isiphetho sabo ulahleka phakathi. Ngeke nikhulume nini? Ngeke nikhulume nini? Ngeke nikhulume nini? Ngoba lamalanga TV ngathi siyabheka ebaleni kuthiwa promote kwalo kwamashopisi. Ngiyakutshela anashophi kileba kukude ipromotion ebulili bunye. Anashophi kude ipromotion same sex marriage. Kuyevakala bazalwane. Kuyevakala bazalwane. That's not the gospel. Gospel ithi noma ngabe bekuthiwa mgay mase kufika ivangeli. Liyasala mgay. Hallelujah. Biyasa. Yebo. Biyasala mgay. Biyasala mgay. Nani sehlabela ngaseMelika. Yayinjalo nayo. Wafika ivangeli. Wasala phansi mgay. Namhla umfundisi. Yashumayela. Nilivile bazalwane. Namhla umfundisi uyashumayela, shumayela true gospel. Lesikhathi babaleka true gospel, bafuna amalanga sifuna into le easy le. Yabazalwane angikhulumi namhla endlini. Standards zaNkulunkulu asikashintshi sempilo yengene ezulwini. Asikashintshi, simile sisolid. Lama the solid foundation of God stands. It shall not be shaken. God asifundzele, asifundzele. Asifundzele. Abe ngilo Nkosi yami. Make Dlamini, make Dlamini, make Dlamini ngisike. Kwala sifundze khona. First Timothy, Second Timothy chapter 2. Verse 20 no 19. Hey my God. Verse 20 no 19. But the firm foundation But the firm foundation of God of God stands. Stands. Sure The and standard of God has not changed. Noma singatwista senteni sifune sifite thine, but the standard of God stands firm. It cannot change. Ngiyangiva bazalwane. It cannot change to suit our situation, our time. No, asikashintshi bazalwane. Simile. Stand firm. Yes, correct. Sure and unshaken. Sure and unshaken. Bearing this seal. Bearing this seal. Ngamagama, a seal is a step. This will not be changed. This will not be changed. Kuyevakala bazalwane. Ithi The Lord knows those who are uNkulunkulu uyabati labangabakhe. Simi noma umhlaba ungashintsha noma ngabe titswetile ngakhuluma kanani, but sisekelo le foundation enkulunkulu simile. uNkulunkulu uyabati labangabakhe. Yevakala bazalwane. Uyabati abangabakhe. Lo samba sekhathi enkonzweni awuthi wangena enkonzweni bese uNkulunkulu uyakwati. No. Akuna bala Bhayibheli bese uNkulunkulu uyakwati. Akuna uyafakaza bese uNkulunkulu uyakwati. No, kusiko lokho. Kusiko lokho. Kusiko lokho. Kuyendlula ngene esontweni. Kuyendlula kuthandaza. Kuyendlula kushumayela. Kuyendlula kunikela kwathiwa uNkulunkulu. Haleluya. Ngendlela mnikelo kubita ukuthi ube ne personal relationship with God, have an encounter with God empilweni yakho. Nami bazalwane, and ithi ngaba ne encounter na God bese impilo yakho kube manje first time. And let everyone who names himself by the name of the Lord Let everyone who names himself by the name of God give up all iniquity ayekele bubi and stand aloof from it. Aphume kibo. Livangeli lithi siyaphuma esonweni bakithi, siyaphuma esonweni noma singasiqanda khona sibukuda khona, but mhlazana singena kilo afika Jesu. Ay, First Thessalonians chapter 3, ha, yes, chapter 1 verse 3, verse 13 bakithi. Amen. Chapter 1 verse 13, First Thessalonians, Colossians bakithi. Amen. I said Colossians 1 verse 13. Liyasikipha livangeli, mfakhandaza nyama. Liyasikipha livangeli. Ngeke ngikhulume namuhla. The Father has delivered Babe usikhululile and drawn us to himself. Wasidonsela ngamagama uqale sikubhaje esonweni. Latiwe uSathane, sembusweni kaSathane, senta imikhuba yaSathane, senta konke lokubi lokwenta umhlaba wonke. Lefika livangeli, wefika uNkulunkulu waJesu, wasibamba, wasikhulula, wasikhipha khona. Qhubeka. Out of the control Siyaphuma ekubusweni and the dominion of darkness phecelezi bumnyama and has transferred us and wasiyasibeka into the kingdom of the Son asibeke embusweni ndodana yakhe of his love. Ayithandzakho. Ndodana yami yalikhetha kugila ngoba likhulu. Next week ngikhuluma ethi ngithi Funa ngitele mina ngikhetha ukugqina. Funa ngitele mina. Oh. Funa ngitele mina. Make Okay, siqhubeke. Sithi ke bantu lekhatha ukugcina wesibili angeke bavume kushunyayelwa iqiniso. Uma ngimtshela la maye sawo saqolo ngithi esama saqolo lo lokwentako lo lokushenja lokwentako lo uye sogwena. Tshele bale. Dr. Hey lelela. Ufayethe ilungelo lami nyana. Ufuna ngathi ngithi yathi lokho into kuhle manje saqolo kuyathandzeka. Kanti ngiyambona umfike sogwele. Ngithi namadili ohamba nayo emsebenzini uyabona ngisa ngoba nibakhona emadili emsebenzini. Naye kunamadili akhiwa nayo la ekhaya. Sithi namhlanje ukuthi angikuyekele Selisathi make Dlamini eminyaka sathi ukuthi sorry asathi yonke sona asaphindana sona phane sona namhla kuphuqukile kuthiwa i mistake shortcoming. Yeah, akasho sona. Shortcoming i mistake. Bala uNkulunkulu sono sono. Once you break the law, overstep the law, sin. Niyangizwa bazalwane? It's sin. Once you step the mark out of the mark, you are sinning. Akundzaba ukuthi kulamhla limlamhla tokamfa ngoba sathi sono bakasakubulala sakulimata. No, sikubulali sakusida. Ngoba sona singeni le. Asingeni le. Asingeni le. Siso sono. Hayi overstepping the mark. Yo dlala ngasono lesi. Dlala ngathi abafunde ukuliva qiniso. Leli va ke bayofuna bon organizela. Asiqhubeke madlamini. Asiqhubeke funde verse 4. La second Timothy chapter 4 verse 4. Sizoqhubeka sifunde mankosi. Sawuthandaza. And will turn aside from hearing the truth. Bayakubalekela kuva qiniso. Asikhulume naye. Uya lokuthi uma ungaya la khona kuthiwa lapho nje bakhuluma esona. Sibathandze kabi. Khuluma nomfundisi wase South Africa waseKharankulu. Ngijabula ukuthi namhla ufakaza sophumile khona. Uthi isono lami lagcwele more than all churches around Karankulu. Hayi ngoba bafuna uNkulunkulu, but bafuna tibonakaliso nemangaliso. Uthi kusukela nga-4 ekuseni ebandleni lami kwaqala i-queue yokufuna kubona umfundisi mina 4 ekuseni. Uthi akubuhlungu angabaniki naleli baba. Ngangibanika lengibuyena wena jele. Niyangiva bazalwane. Namhlanje bafuna iqiniso. Bafuna nakudla lokho. Kwi-instant food. Ngathi abantu bavela ko lungile. Khona. Lithi ke labantu laba ngeke bafune kuliva qiniso. They will refuse to listen to the truth. Yes, kube And wander off into myths and man-made fictions. Bayofuna etinto letiyaw letiyawukhulunywa ngumuntu tibakitate tibajabulise bahleke. Wena asiyakutshela mhla ngesikhathi kikata wena. Ngakutshela ngithi umqhubeka nesono indlela yinye sokho. Kuyavakala bazalwane. Indlela yinjani? Sokho. Wena uNkulunkulu ufuna ezulwini. Wena uNkulunkulu ufuna umngcwele. Wena uNkulunkulu ufuna umsulwa. Ufuna umsulwa uNkulunkulu wena. Ufuna umsulwa uNkulunkulu wena. Ufuna nje umsulwa uNkulunkulu wena. Hallelujah. Hallelujah. Asabe ke. 2 Timothy 3 verse 5. Thandaza nje isikhathi siphelile. For although they hold a form of piety, Namhla imatima lesikhathi. Noma abantu banesimo pha abantu namuhla. Simo yini simo sikhuluma yini simo. Mase lo muntu unesimo manje. Sukwenjani? Usubukela angiloku Nothini? Shangathi unaloku kanti umloka nakasiko. Ngemagama simo lesi umuntu ongemanga longaphi iqiniso. Kuyavakala bazalwane. Babukeka banesimo. Wonke umuntu laba la ngiyakholwa. Tube amahlabe. True religion. True religion. They deny and reject. They deny and reject. And are strangers to the power of it. They are strangers to the power of it. Bona banesimo sebuNkulunkulu. Banesimo sekwesaba uNkulunkulu. Yevakala bazalwane. Banesimo sekwesaba uNkulunkulu. But bona baba bamesabi uNkulunkulu. Babesaba nje bafakazela phambi kwami. Nifundisa namhlanje ngoba nifundisa namhlanje ngiyakunconga namhlanje ngihamba kahle hayi hayi namhlanje ilungile kade ngabe namhlanje sontweni hayi hawu kuhamba kahle but angabe bikho la kule bakholwa lebazongene khona uphila lenye impilo langasiyo la thungiyo lebangikho namuhla langaphandle balesikhumba semvu ngekhathi peace Ngiyekele nikhulume nini. Nabafundisi kunjalo. Kufika kunjalo. Manje pulpit hayi isikhumba semvu ukahle ulungile khuluma kona asekaphume imbizi ngihalinyana washo tshani tshani ntwana abantu sakushonela halinyana bonke labantu badala labo fele ne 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 mogoda kenza la kozweni bagijinywa nguye Ngeke ngikhulume nini sosontweni. Bonke. But unesimo sekholwa yena. Siyamhlonipha uyakholwa but yena mbamba akasiko. Sikhathi esiphila kiso namuhla. Asiqaphelele. Difficult times. Siphila kithu namuhla lethu bazalwane. Siphila kithu. But sine Bible sithe Engcina. Sambe make dlame. Oh my God. First Peter chapter 2. Verse 9. Ah, Jesus. Oh my God. But we are a chosen race. But we are a chosen race. A royal priesthood. Eh, bazalwane. Uma sihlenga Jesu, asikhiphe esonweni. Sisinziswa. Sabantu abakhethiwe. Sabantu abakhethiwe. Khamba kwethu akhombe. We are in the light. Jesu ukuthi nikukhanya kwelive. Nisawodwa emhlaba. Lesibitelekiko lesingikho. Noma ikhathi nje titibi but sikhanya kwelive. Ngoba dani bekhanya isisi bekhanya. Babekhanya emangweni. Hayi esontweni. Sibekhanya. Sibekhanya. Lasibitele khona. Awangifela eCalvary. Awangifela, angifela. Awangifela. Owangifela. Wangifela eCalvary. Wangifela. Oh, Owangifela. wangifela. Oh, wangifela. Owangifela. Wangifela. Wangifela. Owangifela. Wangifela. Wangifela. Owangifela. Wangifela. Wangifela. yetono tetfu, wafa ngenxa yemacala etfu, wambelwa, wavuka. Sindziso ivela ngaJesu. Ngakefika uJesu, kude isindziso. Le ndzaba yemusa ngaphandle kwaJesu amemetele namhla isebenza, ayisebenza. Musa uvela ngaJesu. Babelithi umusa waNkulunkulu ubonakalisiwe abantu bonke, ubonakaliswe ngaJesu. Ngaphandle kwaJesu kude umusa, kude kwaJesu, kude umusa. Ngaphandle kwaJesu, uJesu longumhleli. Abehlophe futhi hlophe Ngithandaza mfethu egameni likaJesu. Kasimele tinyawo. Oh Jesus. Dile khathi bazalwane. Dile khathi bazalwane. Dile khathi. Ngicela ukuthi sibambe le true gospel. Ngenteka mawutshelwa ngalo buhlungu, ngenteka uma bolaphila labanye baphila kahle, ngathi baphumelela, wena ivangeli ngathi uyakhathatheka, ubophekile, udilekelekile. Lalela, ngicela ubeketele khona lapho, ke babe khona lapho babalona kita Paula, sisindiswa ngalo, sihlema ngalo, sikhululwa ngalo. Ngaphandle kwalo kude inkululeko, ngaphandle kwalo kude inkululeko. Ngicela siyibalekele yonke le mikhuba lekhona leyenganako, ngicela siyeke balekele yonke. Unikele nako, ngasibalekele konke, singafuni lokutata tindlebe tethu. Niyangiva bazalwane? Asifuni ebazalwane, asifuni ivangeli laJesu, siyafuna ikhehla endlebeni tethu. Kasijabulisa nje, ngivule ngijabulisa kakhulu, uyabuye ungijabulise, kodwa bengangisidi ekhathi kwami. Asifuni lokuthatha bakubambile, ngathi ukuthi ngibambe kona lena kubambile kuyawungenisa ekhaya, ngayibona inkosi, ngayibona inkosi. Haleluya. Awangifela, owangifela, owangifela, owangifela eKalvari, owangifela eKalvari, owangifela, owangifela, owangifela Jesu, eKalvari, owangifela, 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 eKalvari, owangifela, owangifela, fela mina nawe eKalvari, ngenxa yamacala ami, owangifela, ayifela Jesu, eKalvari, owangifela, owangifela, wanifela Jesu, wanifela, wanifela, owangifela, wanifela mina Jesu, wanifela, owangifela, wanifela mina, wanifela, wanifela Jesu, Jesu wanifela, wanifela, Jesu wanifela, Jesu wanifela, Thank you, Jesus. Besingamshayela uNkulunkulu phandle ekuseni. Let us give God a praise. Let us give God praise and say, the name of Jesus. Name of Jesus. See, bazalwane. Hallelujah. Kunento uNkulunkulu ayibeka kula mphefumulweni wakho. A scripture. Hallelujah. Uthi Davide Hallelujah. wabhodla sezulwini. Hallelujah. Imisedari yaseLebanon yathuthumela. Hallelujah. Now, you see, ubhodle asezulwini lamuhla. And see, kunebantu that have fear. Hallelujah. Kule nkulumo leseyikhulunyiwe la. If you have fear, now, nawunekwesaba kulelivi leselikhulunyiwe la. Alikeduki likhulunywe kuwe. See, imessage yesikhathi lamuhla. Bengifunda livesi ekuseni uthi lamuhla ilanga lensindiso. Today is the day of salvation. Akusiko kusasa but today. Besingathandaza nawe ekuseni. Lamuhla uthi uthi nakabhala lo mbhali wakhala usekuhluphekeni kwakho ngakufa usivile uNkulunkulu lamuhla bekungathandazwa si nawunekwesaba ngalomlayeto lokhulunywe lamuhla langa lakho lekusindziswa nawunekwesaba nawunekwesaba lamuhla langa lakho lekusindziswa leli awuveta sandla lala ukhona khona in the name of Jesus Christ. Babe wethu longcwele, uNkulunkulu wethu losezulwini, uNkulunkulu longibabe kuJesu inkosi yethu. Siyabonga uNkulunkulu ekuseni wakhuluma usezulwini seva sithi idalwa takho Nkosi. Sibheka kuwe wena longumdali wethu ngegama laJesu. Wakhuluma ngaletikhatsi lesiphila kuto thine leti letimatima. Sibheka kuwe Nkulunkulu. Khuluma lamagama inkosi Jehoshaphat. Ithi sithe emandla ekubhekana nalempi lenkulu kangaka. Babe siphakamisa tandla tethu. Sitibhekisa kuwe. Siyavuma sithe emandla ekuphila kuletikhatsi leti. Khuluma lamagama Jesu singaphandle kwami kude lesingakwenta thina. Nalamhlanje sekuseni ngaphandle kwakhe Jesu kangeke sikhone kuphila kuleti nsuku leti. Ngaphandle kwakho Jesu kangeke siphile kuletikhatsi leti. Sidinga wena Jesu. Thandazo wethu hlala nathi hlala kithi nathi sihlale kuwe Jesu sibe ngilamagala nakuletinsuku leti letawuveta tithelo kuwe the name of Jesus. Babe sikuniketa lidumo ekuseni akekho lomunye uNkulunkulu lonjengawe asikamboni lomunye lofana nawe asikamboni lomunye lebesingamlinganisa nawe. Lord, we give you praise and honor. Arise nalamuhla and let all your enemies be destroyed. In Jesus' name. Hallelujah. Sayithanda shela inkosi bazalwane. Siyanikela, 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 siyambonga uNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu bazalwane, siyanikela lesikhathi. Kona lena, kona lena, eCalvary. Kona lena, kona lena, eCalvary. Kona lena, kona lena, kona lena, kona lena, kona lena, kona lena, kona lena. Amen bazalwane. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Ngiyacela bazalwane sichubekeni sihlabeleni bazalwane sisale samdubadubane. Amen bazalwane. Awu Jesu. Simakathu namandla, Simakathu ingcwele, Simakathu asimbono munye. Simakathe, Simakathu namandla, Simakathu ingcwele, Simakathe simbono munye. Simakathe, Simakathu namandla, Simakathu ingcwele, Simakathe simbono munye. Wena wedwa unamandla, wena wedwa ingcwele, wena wedwa simbono munye. Wena wedwa, wena wedwa unamandla, wena wedwa ingcwele, wena wedwa simbono munye. Simakathe, Simakathe unamandla, Simakathe ingcwele, Simakathe simbono munye. Siyabonga bazalwane ngiyathandaza. Baba Ncwele siyabonga namhla mini egameni likaJesu kuliva livi lakho. Siyabonga Nkosi namhla egameni likaJesu sikhontile Nkosi. Alosibuswe ngawo usho njalo Davida usilethe kuwe Nkosi. Loko lokusiphe kona uNkulunkulu ongcwele siyakholwa Nkosi. Kuyabuyiselwa kithi Nkosi kungingciwe uNkulunkulu omuhle ngoba uNkulunkulu bekade masiletha kuwe wena uNkulunkulu uyabuyisela emuva kungingciwe kwakhuhlutisa kwaqiqima ngegama likaJesu Kristu busisa lifa lakho uNkulunkulu ligcine lilondolote ngegama likaJesu ngengadi yaJesu bangathintwa kunomubi uNkulunkulu ongcwele bavikele njengenhlavu yeliso lakho uNkulunkulu ongcwele laba uNkulunkulu ongcwele yena buso bakho bukhanye kibo uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu kuthula kwakho kuphumule phakathi kwabo egameni elihle igama likaJesu Kristu amen. Sihambe kahle bazalwane.